Ydych chi eisiau wneud snot eich hunan? Ydyn! Pa liw wnawn ni'r snot? Gwyrdd! Gwyrdd. Syniad da. A mae rhaid iddo fe fod yn ludiog, yn slimy ac yn saff. Rwy'n edrych ymlaen i creu sleim sydd fel snot. Yay! Pawb i roi sbectol diogelwch mlaen te? Yn eich cwpanau, mae dŵr a rhywbeth o'r enw calsiwm clorid. Calsiwm clorid, calsiwm clorid, calsiwm clorid. Yay! Yn eich poteli, mae dŵr, lliw bwyd gwyrdd a chemegyn arbennig sydd yn neud i bopeth ludo at ei gilydd. Enw'r cemegyn yw sodiwm alginad. Sodiwm alginad, sodiwm alginad, sodiwm alginad. Fi eisiau chi ddefnyddio'r ffon i gymysgu beth sy'n y cwpan tan fod yr holl liw gwyn wedi diflannu. Dyle fod dim darnau bach gwyn ar ôl, iawn? Ydy'r powdr gwyn i gyd wedi mynd? Ydy. Iawn. Rhowch eich ffyn lawr te. A wedyn, ni'n mynd i godi'r potel yma a rhoi peth o'r hylif mewn i'r cwpan, iawn? Peidiwch â gadael iddo fe gyffwrdd y dŵr, fel hyn. Ydych chi wedi creu snot eto? Na. Rhowch eich dwylo mewn i'r dŵr a gweld beth sy'n dod mas. Snot! Mae fe fel slime. O, oh, hwn yn un darn mawr. Edrych ar hwn. Edrych, fi wedi cael un darn mawr. Mae hwnna'n enfawr. Edrych ar hwnna. Pishin mawr o snot. Os ti'n popio fo, mae wir yn teimlo fel snot. Ie, yeah, fi'n gwybod. O, oh, mae llwyth gen ti fyna. Fi'n cael bil mawr. Waw, ych chi wedi creu sleim gludiog sydd yn debyg i snot.